Do you want to talk, Nora? No. Yeah, now you're live. I'm on now. I will be on. Yeah. Okay. I think this can help a lot because I have very important topics that I want to share them. Komkar, did you get the message now? I said, yeah. Good. Thank you. I have a lot of good titles that I can share them with the world. Sometimes I will talk in English, sometimes I will talk in Poclac. And also, you could just, after, when you're like, when your next live stream, you should like just tell them about we're gonna be moving it to YouTube. To tell those. Oh yeah, my audience. Yeah, your audience. So you're gonna be moving it to YouTube so they know where you're going. Okay. You know. You know, I will go back even those things that I put them on live. I will just start it from there. Okay. And then go to this, because now YouTube everywhere you go. But sometimes I have a lot of things. If I need this one, I will open this as a live. It will record them both, right? Yeah. Yeah. No problem. Okay. Scroll down and click the next, and then it will take you. Now you are on. Okay. Thank you. You are free now to go. We got it. Hard work sometimes give you something that we will be benefit. I have a story to tell. Okay. Ɛ gɔ̱a̱r wä gɔ̱a̱r nya ciw ciw yɛn ti duŋ ran mɛ ma thin kä cɛn kɛn kɛ ba̱a̱ŋ ji̱ ran duŋ gɔ̱a̱r kɔn kan. Kuay ran la wa thil nyi mar ni diaal wä kuay ni wal ni wä wä naŋ wä. A dɔŋ kɛ rɛw ba̱a̱ŋ ji̱ di yik thik kɛ ci ni ba̱ny kɛl di cual nya yua. Kuay ran ti na ŋueen ni jɛn nyi dhɔr mɛ ram wä kac kac baŋ tak kuɔn di duel in dak. Mi wä tekɛ fursa, mi wä tekɛ fursa wan at any time, huh? You change my name from Facebook from Michael to Bol Bol. The same name. Bol Bol. You live right now?